PCIC detein sidadaun ida ho inisiál JM ne'ebé halo an hanesan polísia. Detensaun ne'e PCIC hala'o bazeia ba keixa husi vítima feto ida ho inisiál MA iha loron 1 fulan Dezembru ne'e. Vítima keixa ba PCIC katak vítima hetan asalta husi suspeitu iha área Bemori hodi hadau vítima nia telemóvel no ameasa vítima. Iha dia 1 de dezembro foin lalais ne'e, servisu pikete PCIC ninian simu denúnsia husi ita-nia sidadaun ida ho inisiál MA, katak ita-nia sidadaun ne'e hetan asaltu wainhira nia halo viajen hela. Katak iha ema balu tuir nia ho motór, i depois hanaran an hanesan autoridade polisiál, hodi ameasa nia, katak dehan sidadaun ne'e hodi armas, i hanesan polísia, hodi hadau tiha vítima ninia sasán. Hafoin de simu tiha keixa ne'e, ekipa PCIC koordena kedas, hamutuk ho ami-nia IT, ita tenta kedas buka i lokaliza paradeiru autór ninian. No fim, iha dia seguinte, dia 2, ita konsege identifika autór ka suspeitu ne'e ho inisiál ZM, i ita halo detensaun em flagrante delitu ba nia iha área Tasitolu. Suspeitu detein durante oras 72 iha sela detensaun PCIC nian, hodi aprezenta ba primeiru interrogatóriu iha Tribunál Distritál Dili. Napoleon Xavier, Jovial da Costa, GMN.